Hola, ¿qué tal? Les habla Marivis Piti y bienvenido a otra semana más sobre oclusión. Desde tiempos antiguos las personas hacen rechinar los dientes cuando están bajo tensión. Por ejemplo, en la Biblia vemos el acto de rechinar los dientes para denotar angustia o furia. En la actualidad, gracias a los avances científicos y tecnológicos, reconocemos esta condición como una parafunción llamada bruxismo o bruxomanía. El bruxismo es una condición parafuncional que consiste en el apretamiento y rechinamiento de los dientes. Esta condición es de etiología multifactorial, que consiste principalmente en estrés, alteraciones del sueño y parasomnias. Dentro de las características clínicas podemos observarla principalmente en jóvenes y adultos. Esta condición puede estar asociada principalmente a lo que conocemos como el ritmo circadiano, ya que dentro de este se pueden presentar dos estados distintos, uno de vigilia y otro de sueño. Dentro de estos dos estados podemos observar o distinguir dos tipos distintos de bruxismo. Tenemos el bruxismo diurno y el bruxismo nocturno. El paciente bruxista diurno se ha relacionado principalmente con actividades que llevan un alto estrés emocional. Este paciente también presenta características clínicas destacables. Algunas lo relacionan con el paciente bruxista nocturno, como lo es el alto estrés. Un paciente bruxista diurno tiende a tener muchos dolores de cabeza o cefaleas. También tiende a tener dolores en la parte posterior de sus dientes. Puede presentar dolores aunado a esto en las articulaciones temporomandibulares. A nivel odontológico, este paciente puede presentar una erosión de esmalte que puede ir desde aguda hasta severa, facetas de desgaste hasta la pérdida dental. Con respecto al paciente bruxista nocturno, presenta estos síntomas, esta sintomatología o este apretamiento y rechinamiento de los dientes durante el episodio de sueño. Respecto al ritmo circadiano, esto ocurre en pequeños lapsos de 5 minutos a 30 minutos de sueño profundo. Recordemos algo muy importante. El bruxismo no solamente está asociado a los aspectos odontológicos. Como mencionamos, es una enfermedad multifactorial. Es una psicosomatización de lo que realmente está sintiendo nuestro paciente. Puede estar relacionado a distintos problemas en distintas áreas de su vida. Es muy importante que durante la consulta odontológica exista una interconsulta con las otras ramas médicas, ya sea médico general, medicina interna, psicología, de ser necesario psicoterapia. Las placas oclusales son algunos de los tratamientos utilizados para llevar a aquellos pacientes bruxistas a una mejor condición dental. Con las referencias correctas y con los tratamientos correctos tendremos un paciente mentalmente saludable, odontológicamente saludable e integralmente saludable.